Оҕону ааҕар бүлүө улууһун иккис күөлөт ортоскулатын орускул аһынньөрүнээччитэ Спиридонов Власий. Семен Руфов ийэ тылбар. Күн туттабын сахабынан, түң былыргы саҥабынан, субу аян кылбаҥнатар, дьиҥнээх саха эрэ өйдүүр. Сыллаҥнатар, быллаҥнатар, нагыҥнатар, тагыҥнатар, үүтүкчү өҥнүүр дьүһүннүүр үтүөкэн ийэ тылбынан. Күн туттабын сахабынан, түң былыргы саҥабынан, дэмин ныллара охсубат, дэгеттэрдээх дорҕооннордоох, мээнэ симсэн хауласпат, наарынан түмсэр хатыспат, уһуур кэҥиир дорҕооннордоох, улуукан ийэ тылбынан. Күн туттабын сахабынан, түң былыргы саҥабынан, устар ууну сомоҕолуур, кумахтан өтүүнү хатар. Уустаан ураннаан куолулуур, бэргэнник сиилиир хоһулуур, арахпат гына аат быһар, алыптаах ийэ тылбынан. Күн туттабын сахабынан, түң былыргы саҥабынан, олоҥхолоон доллоһутар, кылыһахтаан дьириһитэр, хайҕаан сүрэҕи уматар, алҕаан халлааны ардатар, кыраан өһүн сааһын ситэр, кылааннаах ийэ тылбынан.